Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel, banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱rä dan ci tuɔɔk kä Maban, kam National Security kɛnɛ dini SSPDF dhɔr cual kɛ Maban la dhɔr cayni. Yadun pal piny kɛ liɛŋdä. Ɛn walɛ cäŋ kä 25 kä pay 7 ruɔ̱n 2026 tëë kɛ report mi ci ben, mi ben nyuak a yɛ kɛɛl. Ɛnɔ, report ɛmɛ bɛ kä cayni nɛr kɔn cual i̱ cay, kiɛ nɛr kɔn ti kä Maban. Kɛ lat ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ci tuɔɔk, ko̱r mɔ tuɔɔk ɛ kam dini SSPDF kɛnɛ nɛy tin kɔn ti la National Security Service. Nɛmɛ wa tuɔɔk kɛ kam community, ɛnɔ, lo wa kap kɛ cayni kɛ buɔ̱m kiɛ ŋuɛ̈ni cayni, ban jɛ liŋ määth kiɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci tuɔɔk kɛ jɛ kä ca jɛ lat ki jɛ. Ɛ rɛy report nɛmɛ bä banɛ ruac kɛ mi naan ci tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi, kam kumɛ North, kɛnɛ nɛy kɔn la ji̱ duaar tim cuɔr la̱t bä dhɔr dan ti cayni tëëkɛ thi̱n in wi̱nɛ mi. Gua̱a̱th dan ti dap tëë thi̱n ba report ti banɛ kɛ liŋ ɛ gua̱a̱. Ɛ di jiök ɛn ɣöö nyuakɛ ni ri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱th dan pay kä la rɛc ɛnɔnɔ. Kɛ report mi ci bi rɛy gua̱a̱th ɛmɛ derɛ gua̱a̱n ɣöö dee yɛn tekɛ li̱eŋ thi̱n ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö kum South Sudan tëë kɛ ɣöö la̱t kɛ national election. Kɛ kui̱c ɛmɔni go̱r kɛ naath dee kɛn kɛ jakä ɣöö dee kɛ gua̱r piny kiɛ dee kɛn wee alo dee kɛn rɔ̱diɛn wä gua̱r piny kɛ kui̱ kueny kua̱r ɛmɛ la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ buɔ̱ndɛ. Rɛy ruacɛ dan ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ wacɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ca nɛy tin kɔn ti la cayni kiɛ nɛy ti kɔn ti kä Maban wa ca go̱r ɣöö ba ŋuɛ̈nikiɛn ba kɔk ka̱n gua̱a̱th dan tɛt kɛ da̱m ni thi̱n kä bikɛ wee rɛy wec, kä ɣöö bi kɛn wä vote. Sorry, kiɛ ba kɛ wä gua̱r piny, ba ciötkiɛn wä gua̱r piny. Ɛnɔ tëëkɛ disagreement mi ci kulɛ tuɔɔk kamdiɛn la kam dicnikiɛn, kɛ nɛy tin kɔn ti la National Security Service la dicni SSPDF kɛ nɛy tin kɔn ŋäc kɔn kɛ. Kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ report dan cɛ jek wa do̱r cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ la kum Salva Kiir Mayardit wa go̱r kɛn ɣöö dee kɛn ŋuɛ̈ni diaal dee kɛn kɛ jakä ɣöö dee kɛ wee gua̱a̱th dan dee kɛ lo̱c rɛy wi̱i̱ni. Kä ŋuɛ̈ni cikɛ jiɛɛn kɛ kɔr gua̱th mi bäär lo̱ kɛn ca jɛ go̱r ni ɣöö dee kɛ wee a dee kɛ wä dhɔr ɛmɔ dhɔr in la kä Maban. Kä duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn wee kɛ jɛ a ɣöö nɛnɛ kɛn ci kumɛ kɛ pɛl kɛ gua̱a̱th mi bäär, thilɛ kɛ kuän mi jek kɛnɛ, thilɛ mi cam kɛnɛ. Kukɛ lɛ survive kɛ da̱a̱p in daan te rɛy dhuaariɛn. Ci ŋuɛ̈ni kɔn ti kä Maban pa̱nydiɛn wa ci kɛn cu jiɛɛr rɛy wec cikɛ rɔ̱diɛn lath rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Gua̱thdan wä kɛ rɔ̱diɛn go̱r ti cam kɛn kɛ thi̱n kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ kɛn, kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ kɛn, thilɛ mi jek kɛnɛ rɛydɛ. Mɛn ca lat ɛ kɛn jɛ nɛ ri̱w ŋuɛ̈ni ti ŋuan cikɛ wëë gua̱a̱th dääpä. Ŋäc yɛn diaal ɛ Maban. Maban ɛ jɛn gua̱a̱thdan ni diaal cikɛ wëë thi̱n kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱thdan ɛn mɛn ci kɛ dap thi̱n. Nɔ la kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö dhɔr cuɛl ka Asosa thieekɛ kɛnɛ jɛn Maban. So kui̱c ɛmɔ mi ci ɣɔr la̱a̱t jɛn ɛni. Wa ci kɛn ɣɔn nɔ dee kɛn ŋuɛ̈ni dee kɛn kɛ go̱r ɣöö dee kɛ loc rɛy wi̱i̱ni. Dee ŋuɛ̈ni dee kɛn wä vote ala nɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ dee kɛ ciötkiɛn wä gua̱r piny ala nɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö ŋäc kɔn right now Kiir cɛ voting registration cɛ jɛ tuɔɔk. Cɛ mi daan ŋäc kɔn diaal. Ca jɛ tuɔɔk nɔmɔ ɛn tämɛ right now mi ruac kɔn ni ɛn ɣöö mi la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛn ɣöö go̱r ni diaal rɛy wi̱c kä South Sudan nɛy rɛ kɔn tin cuŋ jɛ kɛɛl ɛn ɣöö bikɛ vote. But wen ɛmɛ ka̱n nhɔk ɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ wec, especially nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱ dee kɔn la rɔ nɔ kɛ ŋuɛ̈ni in kɔn tin te kä Maban. Kiɛ ŋuɛ̈ni cayni kɛ ŋuɛ̈ni cayni ŋäc kɔn diaalɛ ta̱a̱ daan ti kɛ thi̱n. Kɛn ŋi̱dhiɛn kɛɛliw ɣöö tëë rɛy ruɔ̱p kɛ ɣöö kɛn thilɛ salary ji̱ kɛn kɛ thilɛ mi ji̱ kɛn kä kum Salva Kiir Mayardit. But go̱rkɛ jɛn ɣöö kɛn dee kɛn Kiir dee kɛn support dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. But thilɛ mi ji̱ kɛn kä Salva Kiir Mayardit. So kui̱c ɛmɔ wa dee kulɛ wi̱c gua̱thdan ji̱ kɛn kuändiɛn thi̱n gua̱thdan cam kɛnɛ. Jiök kɛn wuɔcɛ rɔ̱dun kä da̱a̱p kä yɛn. Bia dee wi̱c bia rɔ̱dun bi gua̱r piny ala nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ca lat ɛn ɣöö cɛ cu tekɛ problem kiɛ disagreement mi ci tuɔɔk. Rɛy disagreement kɛnɛ mɔ ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛnɔ, ci decni SSPDF kɛnɛ National Security Service cikɛ cu nyieny kä Maban. Ɛnɔ ɛ rɛy report nɔmɛ ka lat ɛn ɣöö mi tëëkɛ ni ti ci tɛth niɛɛn kiɛ tëëkɛ ji̱ buɔ̱ni, ka̱n ɛ lar information mi ci te nɔmɔ, but bia ŋa̱c ɛn ɣöö di kä Maban ɛ jɔc ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk kua kui̱c ɛn ɣöö mi kɛ ŋuɛ̈ni nyieeny tɔ kɛ dicni SSPDF. Kiɛ indeed ɛ National Security Service kɛn nɛy ti kɔn ti la dicni SSPDF ti kɛ ko̱r ɔni. Ba ca lat ɣöö ko̱r mi cɔɔd ɛ la̱a̱t kɛ report dan ca lat. Go̱rkɛ ŋuɛ̈ni ni ɣöö dee kɛn wee a dee kɛn ciötkiɛn dee kɛn ɣɔw gua̱r piny i̱ wuɔckɛ kɛ gua̱a̱rdan tekɛ thi̱n kä thilɛ kumɛ mi moc kɛ mi̱eth kiɛ mi moc kɛ kuɛn. Nɛmɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ. Maban a dhɔr cayni mi tekɛ thi̱n kɛ kɛn it kɔn la pek ɣöö dɔ̱ŋ mi ca la kɛn ya guur kɛ ɣöö mi cakɛ moc kɛ mi̱eth, by the way, la kɛn a go̱r ɣöö bikɛ cuɔ̱ŋ ji̱ kɛl. But at this time around cɛ jɔɔc ɛn ɣöö kɛn ci kɛn cuŋ kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö kɛn i̱ thilɛ mi käm yɛn ɛ nɛy. Ta̱a̱ mëëdan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ 2013, gua̱thidan ɛ ci siasa cɛ rɔɔdɛ bi la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛn pa̱ny kɛn kɛn kɔn ti kä Maban cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Salva Kiir Mayardit. Mi la kɔn a liŋ ɛn ɣöö mi ci kɔn ruacni liŋ tin kɔn lat kɛn kɛ, ɛ kɛn a lar ɛn ɣöö lɔcda kɛɛliw ɛ ŋa? Ɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ka̱m kɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. But ti tɛr ruac nam ruac kɔn mi ci Salva Kiir Mayardit cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ ko̱r tuɔɔk dhän cɛ bet ji̱ dee la kämɛ kɛ cɛ jɛ woc. Ci ŋuɛ̈ni ɣöö cu jɛn gua̱a̱th mi ŋuɛ̈ni rɔ̱diɛn yu bar rɛy ruɔ̱ɔ̱p wekɛ go̱r kɛ mi̱eth wekɛ go̱r kɛ da̱a̱mni. You know right now wa jiök kɛn wuɔcɛ rɔ̱du rɛy ruɔ̱ɔ̱p i̱ kɛ kumɛ kɛ kɛ buɔ̱m i̱ naŋ kɛ rɛy wec ɛ ci kɛn bi wee lät i̱ bikɛ ɣöö bikɛ ciöt kɛn bi kɛn ɣä gɔ̱a̱r piny. Kɛ kui̱ kueny kua̱r mi da̱a̱n i̱ bi kɛ go̱r Salva Kiir Mayardit kɛn ɣöö bikɛ dhil cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɛ. So that is a disagreement da̱a̱n ci tuɔɔk nɔmɔ dee kɔn diaal tekɛ ŋäc ji̱ nɔnɔ. Report dɔ̱diɛn jɛnɛ. Report ɛmɛ ɛ just luaac, kua kui̱c ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ ca liŋ ɛ nɛy diaal. Ti kɔn ɛ gaat kɔn ti ci wee ɛ kä Sudan. Gaat kɔn ɛ tɔ̱ mi raan ci kɔn liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ general i̱ ti ca Nuɛr ca kɛ naŋ. Gaat Nuɛr ca kɛ naŋ guäthni diaal. Gaat Nuɛr tɔ̱ ruac nam ruac kɔn wa jɛ te rik ri ŋuan i̱ tuɔɔk kä kɛ. Kua kui̱c ɛn ɣöö what happened, duŋni ɣöö mɛn ca lat jɛ nɛnɛ. Dee ni Rapid Support Force tin te kä Sudan. Dee ni tin kɔn nyieeny kɛ kum Sudan kä border. Gua̱th ca lat ɛn ɣöö ti gaat Nuɛr ti kɛ thi̱n kɛ report in nhiam in ca lat. Wa jɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ca kɛ riaw kä dɔr. Ti tha̱a̱ŋdiɛn kɛn jalamni tin kɔn la Rapid Support Force. Cikɛ riŋ kä South Sudan side. Ti tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ riŋ kä Ethiopia. Tha̱a̱ŋdiɛn ŋot kɛ mun Sudan. Ɛ mi kua lat jɛn ɛ ca di̱ny ti tɔ̱ cakɛ riaw kä dɔr. Ci kumɛ Sudan cɛ jɛn kurmɔk kiɛ guäth diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn tin te kä border duŋ Ethiopia kɛnɛ South Sudan wac kɛn nyɔm mi kɛp kɛn kɛ. Area ni tɔ̱ cakɛ kɛp ɛ ŋa, cakɛ kɛp ɛ di̱nyni Sudan. Kä dee i̱ Sudan ɛ wanɛ kɛ na kɛ drone kiɛ kɛ riɛth nhial tin kɔn la jäl kɛ nhial. So ɛn mɛ mi bec bec. So mɛn ca ku lat jɛn ɛ kä ci report dan ca no̱ŋä. Go̱o̱rkɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee ni diaal ɛ kɔn ti kɛ gaat mi dɔ̱ŋ tëë gat mi ci wen wi̱nɛ mi dee kɛn gaatkiɛn dee kɛn kɛ ciɛk kɛ report dan ca no̱ŋ. Diɛɛr ruac kɛ kɛ mi tëë gat mi ci wee kä Sudan kiɛ cɛ rɔɔd thiëëk kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ti cual kɛ RSF ni kɛ Rapid Support Force dɛr gɔaa nɔ dee in kɛ ciɛk kap. Jɛn ŋa̱c ɛn ɣöö status diɛn mi tëëdi kä ciaaŋdiɛn tëëdi kɛ ɣöö min tuɔɔk wi̱ni mi ɛ just lɔac kä report dan cɛ jek gua̱a̱th mɛni. So nɛmɛ derɛ wëë kä kɔn diaal ɛn ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä border. A ti ti dee kɛ wëë kä kɔn. A nyɔk report diɛn ca nyɔk mi lat kɛ gua̱a̱th mɛ kɛ last report dee la jɛn kui̱ gaat Nuɛr kɔn la jäl wëë kɛ jɛn side mɔ. A ti wëë mi wëë kä Sudan ɔni. Ca lat border diaal ca kä gɛk kɛn diaal kɛ right now. Ci nɛy ti kɔn ti la Sudan government ci kɛn wi̱i̱ ti ŋuan kɛn ci kɛn kɛ kɛp. Ca na jiök ɛn ɣöö cua jäl border diaal ca kɛ gɛk. Ɛ ji̱n wi̱i̱ kä Libya go̱r jɛn ɣöö bi dhil car. Kɛ ɣöö run mɛ wä tuɔɔk kä ji̱ mɔ bɛ la rik mi wä pen wi̱i̱du. Kä nɛy ti kɔn bi ji̱ kɛ bec kɛ ŋa̱ni kɛ cië muɔri kiɛ nɛy tin kɔn tin ci ba̱ny piny la dieth ko. Dɛr gɔaa ɛn ɣöö ji̱n deri car. Ɛn ɣöö a cän jiɛn ɛ bä wëë kä Libya kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuɔt ɛ lot. Nɛmɔ ɛ riɛk min lɛ rɔɔdɛ ɛn tɛm right now. So jɛn report dan ca lat ɛn ɛmɛ kä dɛr wëë kä yɛ. Nyuakɛ jɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal ban ji̱ kä another report.